Wokha district la bitor te thaka Pangti bosti te ekta combined Christmas manaise. Etu event ke Pangti plus bahar manu kun Pangti manu ke shadi kuri kena ase, takhan pra host kuri dise. Event te denomination sob Baptist, Catholic, Assembly of God, Seven Days, Evangelical aro NRC church khan mili kena Christmas manaise. Pangti plus pra etu sobse puila bar combined Christmas feast host kurise. O Muzamo Nguli kun core committee la convener ase, tai pra janaise etu pra Pangti family members khan ke ani kena ekta kuribole koshish ase. Reverend R.P. Murray, Pangti Baptist Church pastor pra kotha kuria homoi congregation ke hosa Christian manu nishina hoi kena repent kuribole aru nijor laga jan aru bi dedicate kuri dibole lage koise. Tai pra Pangti bahar thaka manu khan ke etia LBCA te jhamela jai thakia te involve nakuri kena manu khan ke unite kuribole kam kuribi koise. Ofeyin de lo vanduka. Osini mo lo ha. Kha shijo Luke el panina. Ne phusotuka ofe. Ito, oli nyang dona lamben den do. Lamben chang na unde sisi bozo we elani. Ro ji we phulo yi pa chi lia hung cho. Oli nyang chang na hung bo hung ale. Ofe lamben na nga ro ji zong na unde ezo wo ji hung bo ezo da cho. Oli nyang chang na pyo ji ezo ito pho emok da cho. Mary na shang he to pho ncham ji sanga zia ban cho. Oli nyang chang na unde na zo a. Give a chance in the evening. Etu sob Isor laga plan program kori. Moi age te Father Francis laga kahani koa bi. Nohole moi la parish te aji Christmas bi nathakibo kali aro rati aro aji bi na. Officers, kusin kusin na ke, orla orla All India, All India, Pojam 90 chelia, onti ha, only for faith, not for our own self alone, but for the sake of Pangti, for the future of Pangti. To ja, anjin jo to ena to da. Kama jo na. Nchi, opi opo. Christ don la, to ba la, theophany to ta. Jesu Christ la Bethlehem na, mbok tu, e bi e chobo. Jesu Christ la Old Testament ne ba mo ti to. Christ to me, Jesu to me, to la theophany to ta ta, ko je le mo to, ya, e li choi cho, e de na, ma. O je to na. Budili ti cho la to na. Bible ti ran jam je le ko je than na cho. Eka je na mo to ko. Hagar na Sarah nri pi thwa ba cho. Hadola, tu mo to na la cho, Hagar na Sarah na ta ye yo, se chen tui si cho. O chi tsu na ta ni ko yi ma na kai. Ko to lam be chi na Hagar tin lo ko de ko to Hagar. Ko be. Ni ma pi ni na. Sai ko, ang de ko ko. Meghalaya jala ko. Tao mo ye member sui ba sa tang shon da ke. Tang shon da ke. Rim na pha na ke tse ba mo ke ko mo ju han si de ya. Ko yi ke tse de ke cha. Mo zong da na ya ma mo de ke ri bi sa. Mo zo no ye chu. Ni ju tse ka ku da na ya. O ya ne ba ya. O ya ne na pha ku ba ya. E ju tse ka ku na cham ke ke. So that na ko je sa. Ni ma ka shi lo ji jo. O ju lo ya, e je le si se mo. O ju lo ya, e ni do de, ni do da, ni do da ya. Le bi se ki mo do da. Wa ta la, e kam ko chi je, e jo cha la ko nan tang so na, nan sa na ba me ke me. He ta de hin de de na ma mo je, ta de so ji jo, ko to ne ma ka ke. Ram ba ku su ju de to ji jo, ko to ne ma ka ke. Ko je to na. E le la ya la ni to ka. Randanchina, tumali, aranda. Ana botso tingi, randan demga. Otsue, ebamo, enzafi, egam Jehovah botso.